Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ben Bahadır. Otomotiv sektöründe görselleştirme uzmanı olarak çalışıyorum. Bugün sizlerle VLED başlangıç serimizin ikinci bölümünü çekiyoruz. Bu bölümde birazdan materyallere giriş yapacağız. İçeri aldığımız datamız üzerinde birazdan materyallerle oynayacağız. Bunların ayarlarına ve ilgili detayları biraz inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden nur topu olan Bugatti'mizden devam ediyoruz ve bugün bunu birazcık renklendirip hayata getirmeye başlayacağız. Yapacağımız ilk şey nedir? Material editörümü açtım. Ve beni 3 sekmeye, 3 bölüme ayrılmış bir pencere karşılıyor. Hemen bunlardan bahsedelim. Soldaki sekmemiz bizim oluşturduğumuz materyalleri, environment gruplarını veya environment'ları, çeşitli tip dosyaları burada organize edebiliyoruz. Bütün materyal ve environment'ları burada bulabiliyor olacağız. Hemen burada bir filtre özelliği var. Bu filtre özelliği ise istediğiniz tipteki materyalleri seçmenize yardımcı oluyor. Bu arada bu alttaki ve üstteki birebir aynı pencereler. Bu size kalabalık sahnelerde, kalabalık materyallerde çalışma özgürlüğü sunuyor olacak. Bunu da ihtiyaç doğrultusunda yavaş yavaş kullanacağız. Hemen sağ tarafa geçtim. Sağ tarafsa bizim materyal preview alanımız. Burada sahne içerisindeki materyallerin ön izlemesini görüyor oluyoruz. Burada güzel olan şey, hop büyüttüm, küçülttüm, istediğim hangisiydi vesaire derken bu güzel bir alan diyelim. En sağdaki sekmemiz ise, bölümümüz ise bizim göz nurumuz olan materyallerin özelliklerini gördüğümüz ve editlerini yaptığımız kısım. Burada gördüğünüz gibi plastik için, yani her tip materyal için farklı özellikler açılıyor. Burada bunlara tek tek değinmeyeceğim. İhtiyaç doğrultusunda ufak ufak dokunuşlarla bunların içine doğru giriyor olacağız. Şunu da söyleyeyim. Windows'a geldim. Burada istediğim şekilde bu sekmeleri ayarlayabiliyorum. Ben üçünü de açık tutmayı tercih ediyorum. Hem öyle alıştım hem de kontrolü benim için daha kolay geliyor. Devam ediyorum. Hemen altında ince bir toolbar'ımız var. Bu toolbar'da çok güzel özelliklerimiz var. Onlardan bahsetmek istiyorum. O yüzden baştan gideceğim hızlıca. Create alanı, create artısı diyeyim. Materyal ve environment oluşturduğumuz, aynı zamanda da grup oluşturduğumuz kısım. Buradaki create ile buradaki create birebir aynı. İki tane çekmişler. Niye bilmiyorum. Devam edelim. Duplicate material dedim. Tıkladım. Materyalime birebir aynısını kopyaladı. Adını da örnek diye ben değiştirdim. Bu ismi yine burada sağ taraftan da değiştirebilirsiniz ve onun altında hemen bir tane shape barı da var. Paneli var. Oradan da gönlünüze göre bir şeyler seçebilirsiniz. Bu neye yarar? Yani biraz işte ön izlemesini görebilirsiniz. Diyelim ki oval bir cisimden ziyade bir plane'de nasıl görüyor oluşturduğum materyal, size fikir verebilir ama onun yerine hızlıca atarım. Daha kolay. Diğerine, gruba gelelim. Group selection dedim. Hop, seçtiğim materyali bir grup içine attı. Bunu da aldım, mesela istediğim bir materyali daha aldım, bunun içine attım. Veya tutarak, sol klikle tutarak, sürükleyerek çıkartabilirim. Burada şimdi baba iki tane özelliğimiz var. Bu not alın, kaydedin, not alın. Bunları kullanacağız ve hayat kurtaracak. Örnek, şimdi öncelikle şu materyalime bir rengini değiştirmek istiyorum. Size göstermek istediğim önemli şeyler. Şimdi select notes dediğimiz, seçtiğimiz materyalin, yani buradaki seçtiğimiz materyalin sahne içerisinde atanmış olduğu bütün objeleri seçebiliyoruz. Şuradan wireframe'i açayım kolay göstermek için. Evet arkadaşlar, select notes dedim. Gördüğünüz gibi bu materyalinin atanmış olduğu bütün objeleri seçti. Süper bir özellik, hayat kurtarır. Sonra ise hemen yanındaysa apply to selected notes var. Bu da ne oluyor? Seçtiğim materyali, yani istediğim materyali seçilmiş olan objeleri atıyor. Tıkladım ve gördüğünüz gibi seçmiş olduğum bütün materyaller bu materyalle switch oldu, atanmış oldu. Bu güzel bir özellik. Geri alıyorum. Çünkü bu materyali, bu tool'u remove unused materials ise, burada listenizde kullanılmayan materyal varsa şöyle güzelce bir süpürme adına bunu
kullanabilirsiniz. Böylece kullanılmayan materyalleri listeden kaldırıp şöyle güzel bir temizlik yapmış olursunuz. Ama şunu da unutmayalım arkadaşlar. Yani istediğiniz bir şey vardır, kenarda duruyordur. Yanlışlıkla silmeyin. Şöyle bir devam edelim. Bir diğeri ise delete. Bakalım materyalimizi silelim. Silmez arkadaşlar. Şu an silmiyor. Çünkü eğer buradaki environment veya materyal sahnenizin içerisinde bir yerde kullanılıyorsa onu oradan silemezsiniz. Zaten bakın aşağıda da uyarısını verdik. Cannot delete diyor. Bu tam olarak aslında bahsettiğim şey. Bu bir yerde de emin misiniz sorusu gibi bir şey. Bazen istemediğiniz objeleri silmeden önce bilmiyorsunuz sahnenizde bir yerde. Yani bir küçük bir güvenlik sorusu gibi bir şey de diyebiliriz. Şimdi burada göstermek istediğim bir şey daha var. Materyalimi duplicate ettim. Burada merge duplicate materials, tahmin edebileceğiniz üzere aynı materyalleri merge eden, yani fazlasını birebir aynı materyaliniz varsa bunu tek bir materyal haline getiren bir tool. Burada tıkladım. Burada with same names, ignore names, with same, eğer aynı iki tane aynı isimdeyse with same names, ignore names diyorum. Merge dedim. Gördüğünüz gibi 3 gitti. Sadece 2 kaldı. Çünkü ikisi de birebir aynı. Evet arkadaşlar. Burada hızlıca bahsetmek istediğim şeyler bunlardı. Bir diğer aklıma gelmişken söyleyeyim. Burada environment'ı görüyoruz. Arkadaşlar VRED'de environment diğer programlara ziyade bir materyal olarak değerlendiriliyor diyebiliriz. Environment'ın ayarlarını yine materyal içerisinden yapacağız. Şimdilik bunu bilin. Şöyle göstereyim. Çünkü detaylarını environment kısmında anlatmak istiyorum. Gördüğünüz gibi environment'ımı seçtim. Studio. Gördüğünüz gibi environment ayarları yine materyal editor içerisinden yapılıyor. Evet arkadaşlar. Şimdi bir arayüzünü, yine materyal arayüzünü şöyle bir göz atmış olduk. İlk materyalimizi artık hayırlısıyla oluşturuyoruz. Create material dedim ve camla başlıyorum. Niye cam? Size yine göstermek istediğim güzel ince tüyolar var. Tam da o yüzden. Camımı aldım, oluşturdum, aldım, sürükledim. Evet. Camım güzel. İçeriği de gösteriyor. Fıstık gibi tertemiz, lekesiz bir cam. Şimdi şunu şimdilik bir kapatıyorum. Aldım, sürükledim, attım. Fakat wireframe açtım. Ben bu cama attım. Fakat benim burada 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane daha camım var. Ben bunlara sürekli teker teker materyal mi atacağım? Yani sürekli, tabii ki hayır, öyle bir şey olamaz yani. Öyle bir dünya yok. Hatırlayalım, multi selection, CTRL Shift sol klik. Bunu seçtim. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Geldim buraya. Arkadaşlar gruplamak istiyorum. Ya buradan, şurada Group Selection var. Group Selection'a basabilirsiniz veya kısa yol tuşu CTRL Shift G. CTRL Shift G yaptım. Camlarım buraya geldi. Şimdi ben şurayı da şöyle hızlıca bir gruplayayım. Bunu da böyle gruplamış olayım. Evet. Ne yaptım? Burası burada duruyor. Şimdi burada şunu söylemek istiyorum. Bir diğer kısa yol daha vereceğim. Merge. Abi ben şunu bir çıkartayım. Tam kameraya denk geliyor. Evet. Şimdi burada şuna tıkladım bir kere. Glass diyeyim. Şimdi buradaki bütün, pardon diğeriymiş. Others diyeyim. Others. Buna da geldim. Glass. Şimdi bu pencerenin içindeki bütün objeler, bu grubun içindeki bütün objeler pencere. Ve hepsi aynı özellikte olsun istiyorum. Bunu arkadaşlar tek bir objeye çevirebilirim ben. Böylece niye olmasın? Hem dağınıklığı hem daha az şey yap. Bunu yapmak için, merge'lemek için Ctrl Shift M diyorum.
soruyor, diyor ki emin misin? Çünkü burada şimdi bazı objelerde farklı materyal var. Ön camımızda ise cam materyal var. Farklı materyaller var. Mesela merge diyelim şimdilik. Gördüğünüz gibi hepsini aynı materyali çevirdim. Bu işinize yarar ama bazen de eğer emin değilseniz yani sizi üzedebilir. Yani onu da unutmayın. Çünkü yarın bir gün ya ben şu cama bir şey yapmak istiyorum dediğinizde, yani mesela bunu ayrıca camı indirmek istiyorum. Bunu ayrıca move edebilirsiniz. Ama merge'lerseniz bu artık tek bir obje oluyor. Dolayısıyla başınıza bela olur. Sadece bilin. Şimdi arkadaşlar burada şunu yapabiliyoruz. Materyal geldim. Grubumun üzerine materyalimi bıraktım. Gördüğünüz gibi bütün grup içerisindeki objeler materyal oldu. Bu güzel bir özellik. Şimdi devam edelim. Materyalimi açtım. Burada biraz Glass'ın içinde oynayalım. Size burada güzel bir nüanstan bahsetmek istiyorum. Şimdi birazcık benim camlarıma biraz film vurayım. Biraz cool bir havası olsun. Tamamen içerisi şey olmasın. Karartıyorum camlarımı. Ama Allah Allah. Yani yan camlarım çok güzel. Bakalım arkaya da kontrol edelim. Arka camlarım da güzel. Fakat ön camımda bir değişiklik göremiyorum. Niye böyle? İşte arkadaşlar bu tam da bizim önceki videoda bahsetmiş olduğumuz yüzey normalleri ile ilgili. Hemen gelelim bakalım ne halde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yüzey normali terse bakıyor. Yani kamerada biz yaptığımız değişiklik kameraya yansımıyor. Bunu ne yapıyoruz? Bunu aldık, alta bastık, çevirdik. Visualization'dan ve gördüğünüz gibi düzeldi. Bu gibi durumlarda yüzeylerinizi tekrardan açıp kontrol etmeyi unutmayın. Mesela şöyle diyelim. İçeride bakın, dışarıda her şey çok güzel. Yemyeşil. Peki içeride ne durumda? Bakın içeride hala ters yüzeyler görüyor. Gördüğünüz gibi. Hala içeride ters yüzeyler var. Bunları yani tekrardan bahsetmiş olalım. Görmek istediğimiz, yani normal bir hayatta sizin yüzünüze gördüğünüz ne varsa yeşil olmalı. Öyle düşünebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Burada bahsetmek istediğim detay buydu. Diğer özellikleri hazır gelmişken bakalım. Yine interior var. Bakın burada yine interior yapıyorum. Yine içeri gördüğünüz gibi ön camın değişmiyor. Çünkü hemen yine demin aslında gördük. Ön camın iç yüzeyi de ters. Dolayısıyla şimdi ama bakalım. Gördüğünüz gibi şimdi ise değişecek. Transparency'ye baktık. Reflection Color'a gelelim. Reflection Color yansıyan ışığın rengini belirler. Gördüğünüz gibi kırmızı, şuradan kurcalayalım, yeşil, mavi vesaire yapabilirsiniz. Aşağıya geldim. Custom Medium var. Bu şu an kendimiz ayarladığımız için custom, ama burada farklı yerleri, farklı cam tipleri mevcut. Hatta burada ilginç olanlardan biri su. Su kimi zaman işinize yarıyor. Özellikle interior yansımalarında bazen hayat kurtarabiliyor. Güzel bir özellik. Reflection Index de ona göre tamamen ihtiyacınıza yönelik. Şu an bizim sahnemizde bir şey ifade etmeyecektir. Duruma göre yine thickness da aynı. Cama kalınlık verme için. Reflectivity kuvveti ile alakalı. Gördüğünüz gibi. Yine bunları kurcalayarak. Burada term quality'ye accurate tutabilirsiniz. Fast biraz daha hızlı hesaplamayla, yani biraz daha kalitesi düşük oluyor. Accurate da tutabilirsiniz bunu. Roughness gördüğünüz gibi. Ve density'si şu an yine burada bizim işimize yaramayan bir özellik olduğu için farkını göremiyoruz. Devamında ise texture, exterior transparency texture da atabilirsiniz nasıl yansın isterseniz. User realistic kalsın. Analitik Material ve NPR'ı default bırakmanızı tavsiye ederim. Genelde yapmanız gereken editleri burada kendi materyalin spesifik alanından, spesifik özelliklerinden, glass material dediği, oradan kurcalayabilirsiniz. Şimdi şundan bahsedelim.
Buraya geldim. Create Material dedim. Önüme bunlar çıktı. Bunlar sadece benim elimdekiler mi? Hayır. Öncelikle bir onu söyleyelim. Öyle bir şey yok. Burada kendiniz custom bir materyal yapabilirsiniz. İşte plastikten tut lastiğe kadar her şey var. Veya boş bir boş bir materyal açabilirsiniz. Fakat daha fazlasını görmek için şöyle yapıyoruz. Panele sağ klik yaptım. Asset Manager. Tıkladım. Bam. Normalde şöyle Asset Manager okuduğunuz gibi Autodesk Red Asset 2025.2.1 ben bunun linkini yorumlara bırakacağım. Oradan download edip kurulum yapıp programa bir restart içinde bulacaksınız bunları. Burada çok güzel materyaller var gördüğünüz gibi. Özellikle otomotiv sektörü için birçok şey içeride mevcut. Biraz kurcalayıp tanışabilirsiniz. Neler var neler yok. Biz şimdi bir exterior renk atalım. Çünkü size süper bir özellik göstereceğim. Buradan. Şurada benim güzel bir OCS serisinden güzel bir sevdiğim bir renk var. Bakayım neredeydi? O. MN. Şurada bir yerde olması lazım. Evet şurada. Şu OCS Green L. Yanıma geliyorsun. Bunu tuttum sürükledim. Şimdi burayı kapattım. Material Editor sekmemi geri açtım. Gördüğünüz gibi OCS geldi. Yeşilim buraya geldi. Fakat diğer materyallerden farklı olarak gördüğünüz gibi bir yeşil bir ikonla geldi. Ayrıca da içine girip ben bunun ayarlarına tıklayamıyorum. Çünkü kilitli bu materyal. Bu materyali açalım. Hemen gözünüze Modify Asset. Materyale geldim. Sağ klik yaptım. Asset'e geliyorum ve Remove Link. Remove Link'e bastım. Artık o da bizden, içimizden biri. Dilediğiniz gibi oynayabilir. İstediğiniz hale getirebilirsiniz. Şimdi buna değindikten sonra şöyle yapalım. Güzel küçük bir özellik göstereceğim size. Burada exterior'a atmak istediğim malzemeleri seçtim. Bunu da bir güzel grupladım. Doğru mu? Doğru. Yanlışsa yanlış değil. Şurayı da şöyle hızlıca gruplayayım. Şu exterior diye exterior color. Aldım materyalimi. Böyle güzelce içine salladım. Fakat çalışırken bir baktım ki ya abi eksik yüzeyler var burada atmadım. Şimdi ben tekrar materyalimi alacağım. Buradan buna atacağım veya bunu seçeceğim. Grubun içine atacağım. Tekrar yani bu arada düzenli çalışmanızı kesinlikle öneririm de bunun bir kısa yolu var. Materyali kopyalayıp yapıştırmanın kaydedin lazım olur. Kopyalamak istediğim materyalin üzerine geliyorum. M'ye tıklıyorum. Sonra sol klikle materyalimi aldım. Şimdi yapıştırmak istediğim yüzeye M'ye basılı tutup sağ klik yapıyorum. Bam. Böyle kolay bir şey olamaz. Bilmiyorum diğer programlar içinde var mı bilmiyorum ama ben buna Viret'le tanışmıştım. Süper. Yani böyle bir şey olamaz. M'ye bastım. Sağ klik. Bam. Sağ klik, sağ klik, sağ klik. Bu kadar kolay. Kesinlikle çok kullanışlı bir tool. Camımı aldım. Sol klikle, sağ klikle geri gönderdim. Kısa yol olarak ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, materyal kısmına böyle değindik. Lütfen biraz kurcalayın. Ben aracı şimdi tamamen bitirmiyorum. Bu işi size bırakıyorum. Bende bitmiş olanı var. Oradan devam edeceğim. Biraz lütfen materyalleri kurcalayın. İçinde tuşlara bakın. Hiç çekinmeyin, korkmayın. Hatalık bir şey yok. Merak ettiğiniz veya benim değinmeyi unuttuğum veya aklınıza gelen bir şey olursa lütfen yorumlara bırakın. Evet, şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki adımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.